In that condition anymore. Nwng tei aswk tekto jwngjalo kwlai tongna nangliya. Because the Lord, the creator of heaven and earth, loves you. Tamni hwnmale o swngchar tei bebak manwi khwnwino swnamnai a Kaitor hamjaknaisa, bo nono belai khe hamjago. Today and now is your time, and this is the hour of miracle. O jora abo Kaitor nini bagwi swnamani, so tini nwng je nukna thangwi tongmani, abo a Kaitorni uanama singchano se nwng nukna thangwi tongo. You shall experience God's miracle this afternoon. O sarik thang jorao a Kaitorni uanama singcha phanno nwng tini nugwi mannai. For God so loved the world. Kaitor o swngcharno belai khe hamjago. That he gave his only begotten Son. A hamjakmani bagwino songdari susu bini sajlano yapharwi rwkha. And whoever believes in him, phiyaba je bono poito khlainai, will not perish. Aborok tei komorwi thangnani nangla. Whoever believes in him, bono bono poito khlai hwnkhe, shall not die. Bo tei thwinani nangla. Whoever believes in him, bo tei khoroksa tongmani bono poito khlai, will have eternal life. Aborok soi soi mwthangjakmung. Whoever shall langma call on the name of the Lord. Hallelujah. Whoever shall call on the name of the Lord, je borok Jisuni mungno ringnai, shall be healed. Aborok hamwi mansinai. Shall be saved. Tei mwthangjagwi mansinai. Shall be free. Tei phiyokjagwi mansinai. The sickness has no power over you. Tamni hwnmale a je bemar, nwng je bemarno kirijagwi tongmani, a bemar tei nini langma phan phunugwi manglak. The pain has no dominion over your body. Je bwsa nono tengnai rwui tongo hwnwi tongmani, o tini a kwplaino yachakmani bai nwng tei tengnainani nanglak. You are free now. Tamni hwnmale nwng phiyokjakha. You are free now. Nwng phiyokjakha. Because your salvation is here. Tamni hwnba a mwthangjakmung Kaitor hormani abo already oro sokpaijak se. Because your healer is here now. Tamni hwnba a hamrwnaisa kaham tabuk o jaga se chini bisingo. Because your freedom is here now. A je phiyokjakmung abo tabuk oro se chwng bai baksa se chini bagwi se. Your shalom is here now. Hallelujah. Nono je belai khakchangwi tonnaisa abo tabuk oro se chini. And you shall receive. Tei nwng tini abono yachagwi mansinai. Because God loves you. Tamni hwnba Kaitor nono belai khe hamjago. God loves you. Kaitor nono belai khe hamjago. God loves you so much. Kaitor nono belai khe hamjago. So he sent his son. Aboni bagwi bini songdari suju sajlano bo rohorkha. The Son of God. A Kaitorni sajla. I am talking about the Son of God. Ang je sawi tongmani abo Kaitorni sajlani kok se. The Son of God, Jesus. A Kaitorni sajla abo tei kebo ya, abo Jisu Khristo se. Jesus is the Son of God. A Jisu Khristo no Kaitorni songdari suju sajla. Jesus came from God. Kaitorni aroni no phaio Jisu Khristo. Jesus is the love of God for you. Kaitor chwngno hamjago, a hamjakmani mari wngwi o swngcharo sokpainai, abo tei kebo ya, abo Jisu Khristo se. God loves you so much that he gave Jesus to you. Kaitor nono belai khe hamjago, a hamjakmani bagwino bo hamjakmani bini songdari sajlano nini ani langmao rohorkha. Jesus did not come here on this earth by mistake. Jisu Khristo swngcharo phaimani haino pogwi haikhe ba berai gana ani phaimani ya. Jesus came to this earth to save the sinner. Tamni hwnba Jisu Khristo aboni bagwino phaio, nwng ang sumsogo kwswngwi tongmani, thwimungo kwlai tongo, aroni phiyogwi tongphaina bagwi se bo phaio. To set you free. Bo chwngno phiyokna bagwi se phaio. Do you know the name of Jesus? Norok Jisu sabo saide man? Do you know who Jesus is? Norok saide man Jisu sabo? Many people think that Jesus is a religion. Kwbang borok uansugo Jisu Khristo wngkha kaisa dormo se hwnwi. I am not here to tell you about religion. Norokno dormoni kokno sanani bagwi ang o jaga phaiya. The reason I don't want to tell you about religion is because religion has no solution. Tangwi hwnmale ang tangwi o dormoni kokno sa hwnmale tini o dormo chwngno phiyogwi manya. Your religion is not your healing. Tangwi hwnmale a dormo hwnmani a jaga kaham sokpaiya, kaham kwrwi aro. Your religion is not your freedom. Tamo hinmale a je dormo hwnwi tonglaimani a dormo phiyokjakmung kwrwi. Your religion will not set you free from that bondage. Nwng je thaio khajagwi aswk jwngjalo klai tongmani, a dormo nono aroni phiyogwi tubui manya. There are many religions on this earth. O swngcharo aswk khe dormo bango, abo lekha baiya. Different tribes believes in different prophets. Tini kwbangma church tongo, kwbangma dormo hwnwi khlailai bodol kwbangma khajagwi tongo. Muhammad is a prophet. Muhammad khoroksa, bo khoroksa prophet se. The Muslim people, they believe on Muhammad. Borok bosongni borok rok a Muhammad no believe khlaio, poito khlaio. Muhammad is a prophet from God. Muhammad sabo khe khoroksa diyari, hakhe khoroksa prophet se. I'm not against Muhammad. Ang a Muhammad ni phaisingwi hakhe ang bono jobo joliya. I'm not against Buddha. Ang Buddha sabo abono bo ang nobo nasleya, jobo joliya. I'm not against Krishna. Ang Krishna sabo abono bo ang nobo nasleya, jobo joliya. They have taught the people and they are teaching the people good things. Tamo hinmale abo borok rok kebono hamya no phwrwngya, jotono kaham no phwrwnglango. They have given you good things. Tamo hinma kwbangma kaham bo haino yapharwi kwlangkha o swngcharo. But today I am talking about Jesus. Phiyaba tini ang norokni thani je sana phaimani khe Jisuni kok se. Whoever shall call on the name of Jesus shall be saved. Je borok Jisuni mungno poito khlainai tei gosiwi yachagwi nanai, a borok mwthangjaknai. You have to understand the meaning of Jesus. Aboni bagwi tini a Jisu sabo norok kaham khe buji sugwi nanani nango. What is Jesus? Jisu tamo, hakhe Jisu sabo? There is a purpose behind that name. O Jisuni mungo kwbangma naharmung tongo, kwbangma thinang tongo. In Hebrew, Obo hai khe Hebrew kok bai khe, the Hebrew people, Hebrew ni borok rok, when they give names, jephuru bumung yapharo, they give names having a purpose. A bumungo kaisa naharmung, hakhe kaisa meaning tongo. They give the name according to their purpose. Bumungni a je kaisa kaisa pharjakmani bumungo kwbangma naharmung tongo, kaisa purpose tongo. When Jesus was born, jephuru Jisu Khristo achaikha, through that girl, khoroksa bwrwi kwtharni bisingtwi, through that woman, khoroksa bwrwini bisingtwi, when she gave birth to Jesus, a bwrwi kwthar bo jephuru Jisuno achai rwkha o swngcharo, God did not allow her to give name. Jisu Khristo je achai phaikha bwrwini ogo, phiyaba a bwrwini thani o odhikar rwliya bumung pharnani. The mother is supposed to give the name to the baby, right? Khoroksa buma wngwi bwsano bumung pharnani rights tongo, odhikar tongo. But God told him not to give names to him. Phiyaba Kaitor a bwrwini obono dagikha. Angel came and told her, Nwng bumung ta phardi bono. We will give the name. A bumung abo ang se rwnai hinwi sakha. The Lord will give the name to the baby. So chini Subraiyung se bumung pharnaisa. And that his name is going to be Jesus. Aboni bagwino buma bupha a Jisuni bumungno Jisuni pharliya, Kaitor se pharo. You know the meaning of Jesus? Tabuk saina man norok a Jisu hwnmani a meaning tamo? The meaning of Jesus is Savior. A Jisu hwnmani meaning bujimung khe obo se mwthangnaisa hwnmani se. That does not give you peace, but He Himself is the peace. Hallelujah. Bo nono khakchangma rwnai abo haiya. Bo niji se khakchangma, bono yachak kha khe a khakchangma automatic sok paio. If you have Jesus in your life, then you have the peace of God. Nwng tamoni Jisu Khristo no nini langma yachagwi nao hwnkhe, Kaitor je alaida kukhe khakchangma rwmani abo nini bagwino. If Jesus is the Lord of your life, then you have the healing inside of you. Aboni bagwino Kaitor rohormani pohor Jisu Khristo no nwng jephuru yachagwi nao, nwng tei bemaro khajagwi tongnani nangya, nwng kwlasa kheno aroni ongkhorwi mano. If you have called upon the name of Jesus, then you are saved. Aboni bagwino jephuru nwng Jisu Khristoni mungno ringo, aphuru nwng a mwthangjakmungno yachagwi mano. Jesus is your salvation. Tamo hinmale Jisu Khristo se nini mwthangjakmung. Hallelujah. You can receive your healing today. Nwng tini nini a mwthangjakmung, nini a kahamno yachagwi nai mansinai. You can receive your freedom now. Nini je phiyokjakmung nangwi tongmani nini langmao, bo kwlaisa khe tini yachagwi nai mansinai. God is not far from you. Tamo hinmale nwng saimandi Kaitor nwng bai belai hakchalma abo haiya. Your answer is Jesus. Nwng je proshno kwbangma twi tongmani, a proshnoni uttor tini kaisano abo Jisu Khristo se. Your one need is Jesus. Nwng je langmao aswk kaphlai naitugwi tongmani, a je naitukmung abo soi soiya, soi soi naitukmung, abo tini abo swng sidi Jisu Khristo se, abo se nini bagwi solution. Your success is Jesus. Nwng je langmao kwbangma kaham naisingwi tongmani, a kaham tei kebo ya, abo Jisu Khristo se. Your joy in the family is Jesus. Nini nukhungo je alai tabuk tongthokmung nwng naisingwi tongmani, a tongthokmung abo tei kebo ya, abo Jisu Khristo se. Because the name of Jesus is salvation itself. Tangwi hwnmale Jisuni a bumung se tamo hwnmale mwthangjakmung. Let's everybody just bow our head. Everyone just bow your head. Phari chini khorokno chwng bom laiano. Chini khorokno chwng bom laiano. Oh. तू है महान, महान चमत्कार करता, तेरे जैसा कोई नहीं, तेरे जैसा कोई नहीं, तू है। Oh, hallelujah. Let's lift up our hands towards heaven. The one who are here in the front, you are about to receive a miracle now. Nwng je khatungwi phaimani abono nwng tini yachagwi mansinai. You are about to receive your healing now. Nwng je muchung sugwi tongmani a hamsinai hwnwi, a kaham tini nini wngsinai. Just close your eyes for a moment. Nini mokolno mukumdi. And lift up one hand towards heaven. Tei nini yagra yak kwthar bai khe Kaitorni phaisingo sohordi. Because your help comes from heaven. Tamni hwnmale je kahamno nwng naitugwi tongmani, manna muchungmani abo chuknohani Kaitorni aroni se phaio. Let's worship for a moment. The Spirit of God is here. Saisaya Kaitorni Phola kwplaisa oro chwng bai baksa tongo. The Spirit of God, the anointing is touching you right now. Receive. Kaitorni Phola nini langmarokno supungwi tongo. Yachakdi. As you worship and as you lift up your hand, the Lord, the power of God is being released. Nwng poito khlai nini yakno tisamani bai Kaitorni phan chuknohani hoite ongkhorwi nini langmao kupulung wngwi tongo. You don't have to do anything. You just have to receive because the Lord has provided your healing. The Lord has provided your miracle. Aboni bagwi nwng saimandi, Kaitor nini langmarokno supungwi tongo. Just poito khlaidi tei yachakdi. Oh, hallelujah. Hallelujah. The Lord is Tabukno Jisuni bisingtwi hamrwnaino poito de khlai, tabukno khlai khe yakno tisadi. Do you want to get healed now? Norok tini hamsuknani modi muchung? Tell me yes. Do you want to get healed? Ida ihi, norok hamna muchungya da? How many of you want to get healed? Yes, you want to get healed? Norok twmang tini hamna muchung khe ida ihi simi sadi. Do you want to get healed? Norok hamna muchung tini? I want the woman to listen first, then pray. Not now. Our prayer will not heal her because you listen to us. Ang koyo oro achukjak norok prayer khaina nangya, surina nangya, ani khorangno se khwnadi. Norok tomor ani khorangno khwnaya hinkhe mungsa phano yachagwi manglak. Listen to the instruction. Nwng tabuk prayer ta khlai kudi, ta suri kudi. Kaitor norok hamrwna muchungjago, khunju dutur khe khwnadi. We have to listen to the instruction first. Kaitor tamo sawi tong, abo puila srai srai khe khwnagradi. When you go to doctor, then doctor will give you this instruction. So when doctor is giving you instruction to take the medicine, that you need to listen carefully. Jephuru nwng doctor o thango, doctor nono sao, "O bithino chadi, o bithino chadi, omo hai khe chadi." Abo nwng kaham khe khwnawi phainani nango. Isn't it? Abo hai ya, abo hai ya? You have to listen because the doctor is giving you idea, the doctor is giving you how to take the medicine. Tamo mane doctor jephuru nwng doctor ni thani thango, bo nono kaham khe instruct khlaio, kaham khe dagio, tamo khlaiya, tamo khlaiya. Nwng abono kaham khe khwnawi nanani nango. God is telling you, God is giving you an instruction. Abo hai kheno Kaitor bo tini nono tamo sawi tong nwng puila khwnagradi. Jesus is giving you an instruction. Jisu Khristo nono sawi tongo, a samani khorangno khna di. And Jesus said, Jisu abo hai kheno sao, If you believe, nwng tomono poito khlaio hwnkhe, all things are possible. A poito tamo hwnmale bebak bemar tei bebak problem ni yakni nongkhorwi phai mano. Do you believe? Norok poito rok khlai abo se. Do you believe? Norok poito rok khlai abo se. How many of you believe in the front? Oro poito khlainai sabo? How many? Aswk jagrokni bisingo. Do you believe? Aswk jagrokni bisingo poito khlainai sabo? Biswas khlainai sabo sabo tongo oro? Then just close your hand. Look, close your eyes for a moment. Tomono poito khlai hwnkhe norokni mokolo mukum di. Raise both hands. Tei norok yakni kwnwi yakno tisa di. Poito khlaio hwnkhe, biswas khlaio hwnkhe. Say, Jesus. Sajani logi logi Jisu. Jesus. Yang khna di norok, sadi, tomono poito khlai hwnkhe sadi logi logi. Jisu. Jesus. Jisu. Heal me. Ano hamrwsidi. I receive. Ang yachago. I receive my healing. Ang yachago nwng hamri rwmano. Right now. Ang yachago tabukno. In Jesus' name. Jisuni mung bai khe. In Jesus' name. Jisuni mung bai khe. Oh, Shikalaba Zandelabasha. Father God, in the name of Jesus. Jisuni.